Hanno anticipato i politici, li ho messo i grisaloni. Voilà! Tuti volarati! Tanto. E alora tuti vien e i vol ciapar su le bretele dela casa, e i vol portarlo, sto morto, magari dopo che l'era morto, voleva butarlo in qualche canton, e i vien domandarghe de scusa del mal che i ga fato al morto, e i vien, e i vien, ah, i ga portà via i salami, gheto capìo? Gheto capìo? No, come capìo? Signor benedeto! A te ghè la testa sol che par somejarse co le persone. E el Signor, vedè che te ga fato na dona par sbaglio. E ghe levate un mul. Poareta, vecia, vien qua. Ma pasa? Alora scolta che te spiego, no? Quando che un el more, i va al velorio, e i va a aiutarlo, e i va là a domandarghe de scusa del mal che i ga fato al morto, vegnarà qualchedun che me ga robà i salami, domandarme scusa, e dopo noaltri, come ciaparlo, no? Gheto capìo? Ah, go capìo. Ah, bon, parché se no, varda. Alora te fè finta eser morto. Ma apunto che moro. Qua, casa, butà do. Sì. Morto. Parché? Ma ciò, ma te ghe l'idea bona. Poi anca proprio forte cusì. Alora, intanto che sol meterse a paso. El velorio. Sì. Adeso. Alora, e mi pianto. Varda che te si bona. Se metemo alora. El velorio. Femo come qua? Savemo chi pol giutare. Sì. Varda che te conto una. Te me cognosi a Teresa? Teresa quela. Speta che me buto zo. Speta. Speta. Teresa. Sì. E dime. Quela me ciapa, Teresa. Vecia. Me giutito? Ndemo, no? Ti senpre te chiedi scusa de amore, tanto bevevi na garafa de caciasa cada volta. Ah, sì, sì. Sì. Ferma quela là. Te vedo su. In là, cusita. Deve star via un po' qua. Sì, dai. Ma vecia! So gnanca come che se fa a eser morti, come mai probabile? E vedè che butarse su. Butarse su qua? Sì. Varda che duro qua! Eco! Col filon da schena in sima! Morto! Diritto, cariciato, maringona! Varda che bela persona che vien qua! Ah? Le persone che vien qua, catarle. So che mestieramento lì! Che sinele? Ah? I morti vedi, su sinele o no? E el capel? No. Capel no. Vedemo, son bei cusita. Eco, questa è la corona che te. La corona? Ghemo più corone qua a casa, qua. Corona. Vecia! Devo che me fa la spesa. Anca dentro 40, signor, tuto mondo. Varda che te conto una. No. Varda che te conto questa, Teresa. Sì. Quela là del Pascoloto. Quela del Pascoloto. Diciamo no par el velorio. Ma me ga dito che tute note giuga a carta, tute note. E fa gnanca de magnar a so omini. Tute bischere. Oh, signor, che muovete che mi sto facendo male i calcagni qua. Ma dopo questo. No, ma che coronosa grosa qua. Anca Margareta giuga insieme. Ndemo, vecia, movete. Anca se tu vai a casa con... casa, alora? Mai visto un morto, gnanca mi. So mai ndato al me velorio, saveto? Sì, mi no vojo star qua co le candele te man. Ma metele, metele qualche banda, andemo, no, movete. Eco! Che? Che xe un mestier che fa cusì? Eco qua! Varda via! Varda! Ma me... No! Varda che te me brusi le rece qua. Adeso, speta, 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 speta. Questa xe la telefonata. No, no. Ma devo dire che devo andare. Compari che... Ndemo, movete che so anca che moro de fame qua. Alora, ma quindi adeso mi... Movete, ndemo. Ciama done, omini, parenti, vicini. Ciamo la Cina del Banco del Brasile. Ma... Ciamo chi alora? Ma ciama! Chi? Ah, ciamo le fiole dela fameja Boff. Speta che te conto una, speta che te conto una. Te sè la... Quela tosciuca? No, speta, la Rosalì Goffa, la Goffa, quela là, Goffa. Ma ndemo! Speta che te conto! I me ga dito che la ga... E te sè come la fa? Sa fare i bucli! Fare che? I bucli! Ah. Ma sa far via la cervesa, la bira, metete a boca, e tu ste sguarda a testa. Oh. Ah, va. Ma che brute sporche, ah. Ma quela che te giompa. E alora, parché? Ma ndemo, ciama qualchedun. Ciamo Pelino. Xelo lì? No, ciamo Tario.